สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'aˬ hk'e te chehˇ le naˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ law k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ le. Chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, gaˬ la peuˬ k'o le, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le. วิกฤตนี้ Teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share le g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, Facebook hpawˇ gaˬ la taˍ ve 86 g'aˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ nyiˇ taˆ laˇ taˍ ve 28 g'aˇ htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve le. YouTube hpawˇ gaˬ la taˍ ve awˬ lawˉ peuˬ k'aw g'aˇ htaꞈ kaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ nyiˇ taˆ laˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ nyiˇ taˆ laˇ k'o, ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve mehˍ le. Taˍ luˬ piˍ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'a ga nyiˇ taˆ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw shu laweh kaꞈ hto pawehˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw poˬ paoˬ poˬ paoˬ k'ai ve mehˍ le, poˬ paoˬ poˬ paoˬ k'ai ve law le. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le, le teˇ g'aˇ le le le. 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law le. 200 g'aˇ hpaˆ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Kaˇ daꞈ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Teˇ hkui sheˍ le, chaw pa haˉ tcuhˉ cawˬ law le, teˇ hkui law heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heˆ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ g'uꞈ tehꞈ tuˉ a ve, a lo awˬ hkawˇ pawˍ pawˍ k'ai le. ลอยกระทง yaˇ leh le chi teˇ Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e k'ai laˇ le naˍ maˇ suhˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ hkui sheˍ le. Awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ laˇ nawˬ hui geh awˬ. Kaˇ daꞈ le, le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le. Awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. ลอยกระทง g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. A mehˍ haˉ yaꞈ puiˉ haˉ le, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ ลอยกระทง pawehˇ lonˉ cawˬ ve le. Maˇ laˬ laˇ k'o, yaꞈ piˇ-oˆ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ, shaˍ caˬ hkaˇ bon awˬ tcuhˉ te chehˇ ve chaw oˇ ve pa haˉ te, a tcuhˉ cawˬ leh teˇ peuˬ nyi laꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve le yaꞈ le. Hoiˍ hkawnˍ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ sawˉ pawˍ law k'o, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve yoˬ ceˇ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Vaˇ siˍ juˆ ve maˇ naˍ law mehˍ ceˇ le, yoˬ laˇ, maˇ naˍ k'o daꞈ ve yoˬ le. Maˇ naˍ law ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi ve Facebook chi le, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ faˉ puiˉ jaˇ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo lawˬ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a nyi laˇ le. Yawˇ yuˬ faˉ sheˍ ve k'oˆ ma hk'e k'o, shu maˇ mawˬ ve le. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ hkawˇ maˇ tawˆ ve le, teˇ k'awꞈ na laˇ ve le, tawˆ chehˇ a ve kaꞈ le. Maˇ kaˇ ve aꞈ pa taw naˉ le, yawˇ kaꞈ maˇ tawˆ ve le k'oˆ leh le na laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o, ngaˬ k'o tawˆ chehˇ a ve naˉ le chaw le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ mawˬ piˇ ve le, oˇ ve a ma k'oˆ le, chi Facebook chi le, ปิดกั้นการมองเห็น k'oˆ ve teˇ hpaˍ ca te puiˉ jaˇ law k'oˆ ma. Hk'e k'o le, oˇ hk'e te k'o, shu nyi maˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la chehˇ a ve teˇ g'aˇ le le k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ a tcuhˉ g'a ga chehˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Nawˬ hui geh lawˬ ve le, Facebook chi ปิดกั้นการมองเห็น k'oˆ ve teˇ hpaˍ ca te puiˉ jaˇ law k'oˆ ma le, a lo Facebook chi shu maˇ mawˬ tuˬ yawˇ yuˬ faˉ ve oˇ hk'e te ve le. Hk'e k'o shu ca maˇ mawˬ ve le, oˇ hk'e k'ai puiˉ ve le Facebook chi le, chi teˇ hkui ve Facebook chi hk'e te puiˉ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le geh awˬ lawˬ ve naˉ le, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ mawˬ chehˇ aw le naˍ, YouTube hpawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ. Ok, YouTube hpawˇ kaꞈ 102 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le, kaˇ daꞈ laˇ YouTube hpawˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, ok le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, ngaˬ k'o naˍ jaˇ law ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ ve chi kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ law le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ naˍ ceˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˍ ve ceˇ le, maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. A lo hehˆ htiˇ kaꞈ te laˇ ve. Teˇ g'aˇ k'o awˬ naˍ, teˇ g'aˇ k'o maˇ naˍ k'oˆ mawˬ le. Maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ oˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine naˉ le Astra law k'o chaw mawˇ awˬ pon ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ Astra chi le hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o tcuhˇ caꞈ maˇ naˍ lawˬ le Astra juˆ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ law k'o Astra juˆ a ve law k'o le a ciˉ lehˬ naˍ ve le haw naˬ chiˆ naˬ chi hk'e cawˬ puiˉ lawˬ le yaˇ nehˬ k'o le. Maˇ shuˍ daꞈ ve naˉ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ puiˉ a lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ law k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai law mehˍ le. Chaw mawˇ law k'o le teꞈ chiˉ maˇ k'ai maˇ oˬ ve tcuhˇ caꞈ maˇ k'ai law le chaw mawˇ law k'o le. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ maˇ g'a juˆ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le dawˇ nyi yaˇ gaˬ oˬ mehˍ le dawˇ nyi yaˇ gaˬ oˬ le. A ma te le k'oˆ k'o a naˍ Covid chi mehˇ tuˬ ve chaw haˍ law le shaˍ te shaˍ maˇ la leh, shaˍ te shaˍ le laiˉ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai ve le hk'e k'o juˆ faˍ g'a ve lehˬ le maˇ juˆ a ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le teˇ hkui law daꞈ a haˍ le YouTube hpawˇ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon awˬ chi te caˇ chehˇ ve maˇ taˆ la mawˬ le. Haˆ taˆ laꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le ngaˬ tuˉ k'o le. Haˆ taˆ laꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ chi te maˇ meh heꞈ leh maˇ baˬ hpehꞈ ve le awˬ le awˬ chi te a ve a le. K'o yawˇ maˇ taˆ la kaꞈ le ngaˬ g'uˇ suhˍ taˍ k'ai piˇ a chehˇ kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ heꞈ mehˍ. Awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ heꞈ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ chaw le. Kaˇ tcuhˉ ma leh le a, chaw te oˇ te a te leh mvuhˇ hpeuꞈ e lawˬ le awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ heꞈ le. Ngaˬ lawˇ pfuhˍ k'o yawˇ awˬ chi te caꞈ laˇ chehˇ leh le mawˇ, yawˇ maˇ g'a taˆ la ve yoˬ le. Yawˇ awˬ chi te caꞈ laˇ chehˇ leh, hk'e k'o yawˇ maˇ laˬ kaꞈ le taˍ k'ai yoˬ le. A lo, uˍ tehꞈ tuˉ jaˇ. Choˬ paˇ oˇ paˇ kaꞈ a lo lo. Tuˉ jaˇ mehˍ ciˇ maˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi teˇ hkui teˇ peuˬ ciˇ feu piˇ a haˍ chaw mawˇ ehˉ teˇ moˍ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma le. Yawˇ hui maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ maw tuˉ k'o maˇ k'ai heꞈ law le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ le. Teˇ hkui law daꞈ a haˍ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 taˇ leuˇ piˇ le. Laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a ga nyiˉ keu aꞈ le. Nawˬ hui laꞈ naw peuˬ ehˉ nyiˉ taˍ laˇ k'o ngaˬ awˬ g'aˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e le shaˍ caˬ hkaˇ bon laˬ awˬ lawˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Coˇ ve maˇ hpaw heꞈ law switch. Hpaw leh, hpaw law, OK. Naˇ taˍ hoˇ a heꞈ le. Hawˬ jaˇ ceˇ yawˇ awˬ chi te aˉ leh ngaˬ tuˉ k'o hk'e cawˬ tuˉ k'o maˇ hawˬ le. Yawˇ awˬ chi te aˉ leh hawˬ ve le. Hpehꞈ ve ni laiˉ suhˍ te hpehꞈ. Yaꞈ puiˉ a ciˉ naꞈ lehˬ laˬ ve chi, chi laiˉ suhˍ ve a le program aꞈ, aˬ mvuhˬ te maˇ g'a la dawˇ leh a ciˉ naꞈ saiˉ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, hk'e k'o OK le, hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ taw pehˍ te tuˬ yoˬ le. OK le, ngaˬ awˉ lawˉ taˍ haˍ le, aˬ mvuhˬ teˇ hkui awˬ leh mvuhˇ hpawˇ yawˇ laˬ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ le, 19 nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi yawˬ nyi yoˬ hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2021 hk'awꞈ le nyiˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ haˉ le le ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le รายการ chi teˇ maˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh awˬ hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ leh yuˬ veu laˇ leh awˬ lawn teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le YouTube hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ le hpawˇ naˉ leh teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve mehˍ le. Teˇ haˉ le hk'e le naˉ le, awˬ lawn peu teˇ law lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, nyi caˉ teˇ caˉ k'awꞈ te k'ai tuˬ ve lehˬ le, teˇ nyi pun teˇ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ nyi pun teˇ nyi ve htaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o le chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ bon cawˬ ve le liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh le, awˬ lawn teˇ hpaˍ kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o, hk'e taw tuˉ k'o maˇ cawˬ maˇ oˬ law le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ yawˇ e law le teˇ ha ve awˬ 40% hk'e ceh k'awꞈ cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ le, mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, aˬ ma te le naˍ le, teˇ peuˬ tcuhˉ nyi piˇ a haꞈ yaˇ. Yaˇ kuˬ a laˇ leh le, ca k'ehˉ nyi a ve le, yaꞈ sheh htaˇ le hk'e k'o k'awꞈ taˍ yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'aˬ kaꞈ gaˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ a ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o lehˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ ve a tcuhˉ tcuhˉ ceh tiˉ cawˬ ve law le, maˇ oˬ ve hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ law le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o, chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ maˇ mawˬ le, a tcuhˉ tcuhˉ teˇ kaꞈ teˇ ti chi maˇ maˇ e ceh ca cawˬ ve law le. Hk'aw hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o, teˇ kaꞈ teˇ ti cawˬ law le, hk'e k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ peuˬ aˉ k'o teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 23 nyi taˍ leh 25 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le shawˉ teˇ suhˉ law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ teˇ pui ehˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ, tehˆ g'a ve awˬ le 10% ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ pui lehˬ le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ yeˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ chi teˇ pui ehˉ laˬ peuˬ aˉ k'o le teˇ pawˆ 2 taˍ leh 4 องศา hk'e k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi kaꞈ le hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui teˇ nyi pun teˇ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve le teˇ nyi pun teˇ nyi ve liꞈ sa taˇ naˉ le chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le hk'a peu-eˬ ve le A naˬ hk'oˆ ve awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ 68,855 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 68,855 g'aˇ ceˇ le. Chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le hk'a peu-eˬ yuˬ veu laˇ leh pawˇ daꞈ taˍ ve naˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tcuhˉ yaw la ve naˉ le, 68,855 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi le haꞈ shaˉ leh k'awꞈ na-e ve caˇ laˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le haꞈ shaˉ leh na-e ve law k'o, 7655 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, yaꞈ nyi a naˬ hk'oˆ ve hpehꞈ leh chaw k'awꞈ naˬ leh suh ve law k'o, 51 g'aˇ le a tcuhˉ yaw la ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, a naˬ hk'oˆ ve hpehꞈ leh naˬ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, hk'a peu-eˬ 23,005 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e te leh a naˬ hk'oˆ ve pehˇ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ shaw pawˇ daꞈ ve law k'o le, 250,980 g'aˇ gaˬ-oˬ law le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˆ k'ai piˇ k'ai peuˬ ve law k'o le, 87,650,000 hpaˆ hk'e le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˆ piˇ k'ai peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, naˆ tsuhˇ vaˆ se g'aˇ hteꞈ g'a juˆ k'ai chehˇ-oˬ ve law le. Maˇ-oˬ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˆ faˍ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ law k'o le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ se hk'a dehꞈ juˆ maˇ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law-a ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ law k'o le hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˆ se kaꞈ le g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yuˬ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ juˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ haꞈ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ ve chi lehˬ le baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ le hk'a peu-eˬ juˆ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, Covid hpehꞈ ve chaw le, baꞈ cawˬ ve chaw tiˉ Covid hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ le Covid hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ, baꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ faˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ha lehˬ lawˬ lawˬ ve teˇ law cawˬ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ le, คณะแพทยศาสตร์ le จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ vaˆ se hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh te hpawˇ kanˉ te chehˇ ve te leh นักวิจัย teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a naˬ Covid htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se le te tawˆ la g'a chehˇ-oˬ ceˇ. Leh le shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chaw aꞈ juˆ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la g'a k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se chi lehˬ le, จุฬาโควิด k'oˆ ve ceˇ le, จุฬาโควิด le awˬ meh kaꞈ le, chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve yaꞈ tawˆ la taˍ ve le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve cuˇ yiˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le te tawˆ la g'a taˍ ve a naˬ Covid htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se awˬ suhˉ teˇ yanˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Dawˇ law taˍ ve le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ tawˆ la taˍ ve te tawˆ la taˍ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ se chi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a juˆ faˍ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve a naˬ Covid htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se chi ve lehˬ le, Pfizer awˬ hawˉ awˬ ma yaw ceˇ le, Pfizer hk'a shuˍ ehˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yaꞈ tawˆ la ve htaꞈ le maˇ pui daꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o daꞈ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se hpehꞈ k'ai tuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ le daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ law mehˍ le. Dawˇ law ve hk'e le biˇ la piˇ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se chi teˇ hpaˍ leh awˬ le yehˇ hpehꞈ g'a leh a naˬ htaꞈ faˍ g'a laˇ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve hpu kaꞈ le hk'e taw taw naˆ tsuhˇ htaꞈ vuiˬ ve hpawˇ le maˇ g'a yehˇ k'ai maˇ e ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la taˍ ve law k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a dehꞈ g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ ha lehˬ lawˬ lawˬ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˬ Covid pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le caˇ laˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve awˬ hk'aw lo le teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi ve le yaꞈ nyi naˍ baꞈ 1 taˍ leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve lehˬ le awˉ lawˉ teˇ จังหวัด law k'o กุฏิ naˉ le, กุฏิ chaw จังหวัด maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ กุฏิ awˬ lawn te kaꞈ le peuˬ aˉ k'o le จังหวัดสงขลา le, peuˬ taˉ k'o le จังหวัดนครศรีธรรมราช hpawˇ le, နံပါတ် awˇ ngaˬ hui เชียงใหม่ le, နံပါတ် awˇ k'awꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le เชียงใหม่ kaꞈ le. Peuˬ aˉ k'o နံပါတ် ngaˇ สุราษฎร์ธานี, နံပါတ် hkawꞈ le จังหวัดสมุทรปราการ ceˇ, နံပါတ် suhˍ le ชลบุรี, နံပါတ် hiˉ ปัตตานี, နံပါတ် k'awˇ ยะลา leh le နံပါတ် 10 law k'o ชลบุรี hpawˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve teˇ nyi pun teˇ nyi ve le နံပါတ် 1 taˍ leh 10 awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve နံပါတ် teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi a naˬ โควิด awˬ suhˉ tehꞈ g'a ve caˇ laˇ hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la law mehˍ le. A naˬ โควิด teˇ nyi pun teˇ nyi tehꞈ g'a ve kaꞈ le chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e leh a naˬ โควิด g'aˇ hteꞈ tehꞈ piˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ tehꞈ g'a ve caˇ laˇ lehˬ maˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le haˆ tehꞈ mawˬ leh naˬ ve chaw leh maˇ naˬ ve chaw le haˆ yuˬ pehˍ g'a laˇ k'o le a naˬ โควิด chi teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve kaꞈ le yuˬ daꞈ g'aˇ k'ai tuˬ naˉ le chi ma ma chi k'ehˬ k'ehˬ maˇ k'ai-o ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ moˍ awˬ moˍ lonˉ te chehˇ a ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ le loꞈ e leh le a naˬ โควิด kaꞈ tehꞈ leh maˇ mawˬ law k'o naˆ tsuhˇ vaˆ si kaꞈ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด awˬ suhˉ k'awꞈ tehꞈ g'a taˍ ve lehˬ le yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ 348 g'aˇ law. Yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la ve mehˍ le a nyi htaˇ, aꞈ kehˉ le yaꞈ nyi k'awꞈ maˇ taˆ la ve a nyi htaˇ, a ciˉ hkeh laˇ-oˬ ve le 200 g'aˇ hpaˆ yaꞈ laˇ-oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ maˇ taˆ la law le 300, hk'a peu-eˬ le 348 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw naˬ leh suh ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le a ciˉ k'awꞈ hkeh la-oˬ ve naˉ le naˬ leh suh ve caˇ laˇ law k'o le a ciˉ k'awꞈ hkeh la ve le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi tcuh gaˇ ve lehˬ le chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve lehˬ le hk'a peu-eˬ 104 g'aˇ law mehˍ le 104 g'aˇ law mehˍ le. Chi teˇ hkui naˬ jaˇ leh naˬ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ nyiˉ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve naˉ le. Hk'e te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui a naˬ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o 103 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo. Te leh le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o hk'a peu-eˬ le 23,990 g'aˇ gaˬ peuˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le a naˬ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le 4676 g'aˇ law le. Hk'e k'o haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve law k'o 10,976 g'aˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ le a naˬ โควิด hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-e leh g'aˇ hk'awꞈ g'a k'awꞈ k'oꞈ-e ve le 315 g'aˇ law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehꞈ g'a taˍ ve hk'a peu-eˬ le 348 g'aˇ ve le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehꞈ g'a taˍ ve htaꞈ le teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law ceˇ. Maˇ oˬ ve kanˉ ga caˇ kuiˬ awˬ ti le hk'e te leh chaw suh kuiˬ awˬ maˇ k'oˆ le hti caˇ hti dawˬ pawehˇ te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˉ le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˬ โควิด tehˆ g'a taˍ ve 348 g'aˇ ve chi le hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ lehˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve le viˇ uiˍ jaˇ ve le naˍ baꞈ nyiˇ teˇ viˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh 11 ha pa taˍ veu laˇ leh le yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve chaw le a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ maˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le tehˆ g'a ve htaꞈ teˇ geh nyi a shaˍ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a taˍ ve naˉ le Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˍ hkuˇ ve awˬ ti awˬ suhˉ k'awꞈ pehˉ daꞈ ve chaw le อำเภอฮอด hpawˇ ceˇ, 14 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le แคมป์โรงงานตุ๊กตา ceˇ kaꞈ tuˉ teˇ kuiˬ โรงงาน awˬ hk'aw lo le, moˬ 10 le สามปูเลย hpawˇ 12 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le, ti mi te kuiˬ awˬ ceˇ le, ti mi caˬ te kuiˬ awˬ ceˇ le moˬ suhˍ le, ตำบลเมืองแหง le เวียงแห้ง hpawˇ 10 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, hk'a peu-eˬ 28 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh ก่อสร้าง kanˉ te kuiˬ le moˬ awˇ สามผีเสื้อ le อำเภอเมือง hpawˇ yaꞈ nyi hiˉ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le, hk'a peu-eˬ 10 g'aˇ tehˆ g'a awˬ ceˇ. Hk'e te leh เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่า le, เซ็นทรัลแอร์พอร์ต le, oˇ kaˬ le, yaꞈ nyi kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o aˉ nyi htaˇ ve awˬ pawˆ a k'o le hk'a peu-eˬ awˇ g'aˇ gaˬ ve naˉ, เซ็นทรัลแอร์พอร์ต hpawˇ kaꞈ โควิด k'awꞈ tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ โควิด pehˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ piˍ naˉ le ตลาดมือใหม่ kaꞈ มือใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi 15 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le, hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve law k'o, 204 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ mehˍ le kaꞈ มือใหม่ teˇ taw hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le. Hk'e te leh บริษัทนิเซมเสง le สาขาฟ้าห้าม awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ yaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˬ taˍ ve aꞈ k'awꞈ pawˆ daꞈ ve law k'o hk'a peu-eˬ 51 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te heˍ leh le มหาวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ, hkawꞈ g'aˇ gaˬ awˬ le. Hk'e te leh โทรศัพท์ hawˉ kuiˬ awˬ ti shehˆ htehꞈ teˇ htehꞈ ceˇ le, Airport Plaza ceˇ mehˍ le, Airport Plaza le, yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 15 g'aˇ gaˬ awˬ law le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh ตลาดรวมโชค awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˬ ve caˇ laˇ htaꞈ pawˆ daꞈ ve law k'o le 14 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'awꞈ te sheˍ leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve aꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Moˬ hkawꞈ ตำบลเมืองนะ ceˇ dawˇ hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Peuˬ laˬ ve aꞈ pawˆ daꞈ ve law k'o ngaˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Chi awˬ yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ le moˬ suhˍ ตำบลท่าวังตา อำเภอสารพี awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ le. Peuˬ laˬ ve aꞈ k'awꞈ pawˆ daꞈ k'o 15 g'aˇ gaˬ awˬ ceˇ. Hk'e te leh moˬ 13 le ตำบลสุเทพ le อำเภอเมืองเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Moˬ hiˉ ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด kaꞈ nyiˇ g'aˇ le. Hk'e te leh ตำบลสุเทพ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ ve kaꞈ 10 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve Laˇ hpu awˬ ve shehˆ g'aˇ, Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve nyiˇ g'aˇ, กาญจนบุรี hpawˇ nyiˇ g'aˇ, เพชรบูรณ์ hpawˇ laˬ ve teˇ g'aˇ, กรุงเทพ awˬ laˬ ve teˇ g'aˇ le. Hk'e te leh พิจิตร hpawˇ laˬ ve teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ. Leh le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi tehˆ g'a maˇ ve lehˬ อำเภอเมือง naˍ baꞈ teˇ yoˬ le, 111 g'aˇ law le. Hk'e te leh อำเภอดอยสะเก็ด hpawˇ 36 g'aˇ le, naˍ baꞈ nyiˇ k'awꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ le ดอยสะเก็ด le. Naˍ baꞈ shehˆ law k'o อำเภอสันทราย le 35 g'aˇ, แม่ริม hpawˇ 24 g'aˇ, อำเภอสารพี hpawˇ kaꞈ 24 g'aˇ yoˬ le. Chi lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ naˉ le hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ tehˆ g'a ve chi teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ ลอยกระทง pawehˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, g'oꞈ tehꞈ poˆ ve le, le awˬ hkawˇ hk'a k'ai yoˬ le, airport kaꞈ le. Hk'e k'o, hpu mehˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ g'oꞈ tehꞈ tuˉ maˇ jaˇ piˇ a k'o le, kawˆ ve chi te k'o hpaw tawˆ la ve law ceˇ le, yehˬ hk'aw kaꞈ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ caꞈ poˍ tcuhˇ veu laˇ leh เชียงใหม่ awˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ yaꞈ la ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chaw ca guiˇ la maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh เชียงใหม่ chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le shu ca guiˇ la gaˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ viˉ hpehꞈ ve law ceˇ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh ลอยกระทง pawehˇ awˬ hk'aw lo ca guiˇ la gaˇ jaˇ ve kaꞈ เชียงใหม่ naˍ baꞈ teˇ law ceˇ mehˍ le. ดุสิตโพล le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ yuˬ tehˆ nyi hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ le, yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le chi hk'e g'a mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw loˍ la leh guiˇ ve g'aˇ hteꞈ maˇ chehˇ awˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ naˍ piˇ g'uiˬ paˇ awˬ kaꞈ le, a lo chaw kaꞈ hk'a biˇ mawˇ hawˇ ve kaꞈ hk'a biˇ yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ca guiˇ toˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ k'ai mehˍ le. Mawˇ vuiˬ caˇ ve maˇ k'oˆ le, ลอยกระทง ca liꞈ guiˇ k'o kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ e la hk'a dehꞈ nyi le. Hpu guˉ pi mawˇ teˇ hpaˍ doˆ a ve kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o chaw hk'awˇ chaw naˆ peh jaˇ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ le shu mawˇ ca hk'awˇ toˇ ve htaꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o laiˉ ceuˬ cawˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le, hpu chehˇ leh awˬ mehꞈ hpehˇ caˇ ve le, hpu ca k'awꞈ g'awˇ e k'o shu maˇ piˇ ve, naˉ maˇ piˇ k'o shu k'awꞈ dawˆ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la law ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hpu cawˬ k'o ธนาคาร g'awˆ teh a k'o, uˉ k'oˍ maˇ g'a naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui shu aꞈ ca tsuhˇ piˇ law k'o le, shu maˇ hk'awꞈ shehˍ laˇ k'o, uˉ k'oˍ g'a naˍ la mehˍ le. Hpu cawˬ shu ca tsuhˇ la htaˇ k'o, neˇ hui aꞈ, aˬ viˉ-oˬ, paw liꞈ-oˬ, meh liꞈ-oˬ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Aˬ meh teˇ hkui hpu ca k'awꞈ hk'awꞈ shehˍ htaˇ k'o le, daꞈ maˇ daꞈ law k'o kaꞈ, neˇ hui geh awˬ hpu tsuhˇ k'ai a ve kaꞈ le, teˇ diˇ pui k'awꞈ keu a laˇ la ve ceˇ. Maˇ cawˬ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a puiˉ k'o k'o le, teˇ diˇ pui k'awꞈ keu a laˇ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ kaꞈ le hpu chiˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ sha nyi ma zuhˆ leh le, dawˆ pehˍ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ-aw le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le, shaˍ tiꞈ teꞈ mehˍ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le liꞈ sha taˇ awˬ pawˆ kaꞈ peh jaˇ law k'oˆ ma le, liꞈ sha taˇ awˬ pawˆ kaꞈ peh jaˇ law le. Shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le ประกันสังคม awˬ hk'aw lo เยียวยา laˇ ve nawˬ ve บัตรประชาชน leh nawˬ ve ธนาคาร หมายเลขบัญชี piˇ laˇ k'oˆ leh chi hk'e teˇ hpaˍ te loꞈ la ve law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a lo, chaw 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 kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hiˍ caˇ daꞈ ve hk'a biˇ g'a mawˬ mehˍ le. ประกันสังคม มาตรา 41 moˍ g'a ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ leh le, สื่อโซเชียลมีเดีย hpawˇ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ Line hpawˇ, chi hk'e ca te keu maˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te le Facebook hpawˇ shu liꞈ sha taˇ hpehˇ a ve chi kaꞈ le hk'a peu-eˬ ve kaꞈ le, awˬ tehˬ ve awˬ lawn teˇ maˇ heˆ le, maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ leh nawˬ hui ve ข้อมูล a yiˇ uiˍ jaˇ ve หมายเลขบัตรประชาชน maˇ k'oˆ le neˇ hui ve หมายเลขธนาคารบัญชี teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve law k'o le shu naˍ mvuhˇ naˍ taw-e te k'ai la ve maˇ heˆ kaꞈ le nawˬ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu a ve kaꞈ le shu hk'aw yuˬ k'ai peuˬ la ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu shi ca haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ kaꞈ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ ve te leh loꞈ la ve le, chaw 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 hiˍ caˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te leh hk'a dehꞈ faꞈ le naˍ paw chaw nyiˇ paˉ cawˬ ve le. Naˍ paw nyiˇ paˉ cawˬ leh mawꞈ k'aw teˇ maˍ ceh tiˉ cawˬ tcuh laˇ ve le chaw yaˇ chaw le. Maˇ te le k'oˆ k'o le, naˍ paw nyiˇ paˉ cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na k'oˆ ve le, teˇ paˉ g'a kaˇ kaꞈ teˇ paˉ yuˬ tehꞈ leh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon naˉ le. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ naˍ paw nyiˇ paˉ hpanˍ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw law k'o teˇ maˍ tiˉ piˇ laˇ ve le. Aˬ hk'e ma ma taˇ yaw k'oˆ ve naˉ le. Mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ chaw le, yawˇ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ hkawˇ chaw neˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, neˇ hui mawꞈ k'aw hk'aw maˇ yaw tawˆ la heꞈ ve tawˇ hkawˇ chaw le, neˇ hui chaw tawˇ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ a heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Tawˇ hkawˇ neˇ hui htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ taˇ hpehꞈ tcuh le. Hk'e k'o maˇ yaw sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le. Hk'e te leh k'awꞈ caˉ leh le, ceˇ haiˇ hpawˇ k'e shaˍ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ haiˇ hpawˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le, ceˇ haiˇ hpawˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ pehˉ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le, จังหวัด ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ 46 g'aˇ ceˇ le, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ taˆ la law le. Yaꞈ hk'aˇ bon daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ suh law le, yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ. Hk'e k'o ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ awˬ piˍ hk'aˇ suh law k'o, 79 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ lanˇ law k'o le, hk'a peu-eˬ 4926 g'aˇ le chaw, ceˇ haiˇ hpawˇ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ haiˇ hpawˇ ve 43 g'aˇ, 46 g'aˇ le, 46 g'aˇ tehˆ g'a ve chi, yaꞈ nyi hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, awˬ lawn teˇ kaꞈ mehˍ sehˉ awˬ le 10 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, อำเภอแม่สาย hpawˇ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ ti teˇ ti law k'o, ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˇ law le. Hk'a peu-eˬ le ceˇ haiˇ venˇ awˬ hk'aw lo 25 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh meh caˇ awˬ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn le. Ceˇ hkawˇ hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ le, ceˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ shehˆ g'aˇ le, เวียงแก่น hpawˇ teˇ g'aˇ, meh suiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a law mehˍ le, meh suiˉ hpawˇ kaꞈ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le ceˇ haiˇ hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด chaw le neˇ hui geh awˬ maˇ poˬ heꞈ mehˍ le, awˬ pa awˬ chehˇ a heꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le k'awꞈ nyi a shaˍ le. Yaꞈ nyi le yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ naˉ, ceˇ haiˇ hpawˇ 46 g'aˇ le, เชียงใหม่ law k'o 348 g'aˇ le, จังหวัดน่าน hpawˇ hiˉ g'aˇ, พะเยา hpawˇ 13 g'aˇ, จังหวัดแพร่ hpawˇ k'awˇ g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ laˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ le yaꞈ nyi 30 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ลำปาง hpawˇ 10 g'aˇ le, ลำพูน hpawˇ 61 g'aˇ leh จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ law k'o le k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le, จังหวัดตาก hpawˇ kaꞈ 97 g'aˇ ceˇ mehˍ le, จังหวัดตาก hpawˇ le. Le hk'e te leh จังหวัดกำแพงเพชร le awˬ leh meuˇ teˇ kaꞈ 23 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ hkuˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti hpaw taˍ ve law mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ awˬ lawn le, juˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, dawˇ cheˆ leh haˆ haˆ ca juˆ-e mehˍ le. Awˬ lawn k'o a naˍ hkuˇ ve chaw neˇ hui geh awˬ mehˇ tuˬ ve chaw haꞈ jaˇ law le. Hk'e te leh neˇ hui a naˍ hkuˇ ve geh awˬ chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve teˇ hk'aˇ htaꞈ g'a dawˇ nyi law mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ k'ai chehˇ ve lehˬ le, chi teˇ hkui Sinovac teˇ g'oꞈ leh Astra teˇ g'oꞈ le, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le Astra teˇ g'oꞈ leh Pfizer chi teˇ hpaˍ juˆ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 12 hk'awꞈ te leh 18 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o, Pfizer le nyiˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ kaꞈ Pfizer tiˉ juˆ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ g'a k'ai heˆ le ceˇ maˬ chaw le. Sawˉ chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ law nyi a heˆ ve ceˇ le k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ heˆ le. Sawˉ teˇ ha pa k'o hpaw k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ le Covid aꞈ tiˉ g'a law nyi daꞈ chehˇ ve le Covid aꞈ tiˉ g'a law nyi daꞈ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a naˉ le sawˉ awˬ hpaw henˇ a yoˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o a naˍ Covid chi g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Mehˆ a hpawˇ Covid cawˬ laˇ ceˇ le ceˇ maˬ yoˬ chaw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ ve a ciˉ ciˉ ca cawˬ ve le. Maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le naˍ baꞈ teˇ te leh teˇ chi awˬ hk'aw lo ve ceh tiˉ hto laˇ ve le maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon k'awꞈ taˍ la piˇ le ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ awˬ maˇ g'a caˇ heˆ le yaꞈ puiˉ le. Awˬ maˇ g'a caˇ heˆ mehˍ le hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve le เกษตรกร ve รัฐบาล จัดซื้อ hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga ve chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo จัดซื้อ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ piˇ laˇ k'ai chehˇ-oˬ ve mehˍ le ส่วนต่าง teˇ hpaˍ le piˇ laˇ k'ai chehˇ-oˬ ve. Hk'e k'o nawˬ hui เว็บไซต์ ธกส le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a chehˇ a nyi ve le nawˬ hui ve loꞈ la maˇ loꞈ la heˆ ve le g'a chehˇ a nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ law cawˬ heˆ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve le. Miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ sha jaˇ ve, cawˬ maˇ jaˇ ve 10 mvuhˇmiˬ cawˬ ve law ceˇ le. Naˍ baꞈ teˇ te leh 12 mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ geh a ve law ceˇ mehˍ le. Hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve le cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ le naˍ baꞈ 12 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve law ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ naˍ baꞈ 10 awˬ hk'aw lo chehˇ a ve k'oˆ ve law le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon k'awꞈ laˬ piˇ hehˉ le. Yaꞈ nyi naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ yaw la-oˬ ve law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ yaw la-oˬ le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon nawˬ kaˇ chehˇ k'awꞈ caˇ bvuhˇ a k'o nawˬ haˉ k'awꞈ taˍ la le ngaˬ. Ngaˬ awˬ k'awꞈ caˇ le awˬ meuꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ maˇ g'a caˇ heˆ ve le awˬ maˇ g'a caˇ heˆ le. Teˇ peuˬ hto piˇ a haˍ le. Yawˇ k'awꞈ caˇ te la piˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. โทรศัพท์ te loꞈ la gaˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ mehˍ le teˇ pawˆ toˉ k'o le. Yaꞈ puiˉ YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˇ ha leh suhˍ chaw awˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ law le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi naˍ manˇ diesel law le a tcuhˉ yawˇ la ve le. Saˍ laꞈ ca hkaˇ bon nawˬ haˉ k'awꞈ caˇ te la ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ, awˬ maˇ ha caˇ heˆ leh. Awˬ hk'e le maˇ laˬ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a dawˇ cawˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma โครงการคนละครึ่ง le. Hk'aˬ hk'e ma yehˇ k'ai-oˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo hpu yehˇ k'ai laˇ ve chaw le, hk'a peu-eˬ 46,000 laˬ baꞈ hk'e yehˇ gaˬ-oˬ law ceˇ. Oˇ le, โครงการคนละครึ่ง chi kaꞈ 31 nyi 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le โครงการคนละครึ่ง le. Chi le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve g'a yehˇ k'ai tuˬ ve 12 ha pa hk'a gaˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ dawˇ cawˇ leh yehˇ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui teˇ yaꞈ k'awꞈ sha jaˇ ve k'oˆ ma โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo chaw le mawˇ shaˍ caˇ ve g'a ve k'oˆ ma LINE MAN maˇ k'oˆ le Grab Food teˇ hpaˍ geh awˬ mawˇ shaˍ caˇ ve le. Hk'e k'o, a lo chi hk'e te shaˍ caˇ g'a laˇ leh le, teˇ nyi ve a le, tawˇ pa te k'o awˬ teˇ hkehˇ ve 60 baꞈ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ hkuˇ tawˆ ve htaꞈ pa taw le, nyi heˆ neˉ hui hpu le 30 baꞈ hk'e ceh g'a tawˆ ve naˉ. A lo hk'e te a laˇ leh le ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e teˇ te shaˍ caˇ ve le. Awˬ baˬ awˬ ca caˇ tuˬ k'o hko viꞈ aꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ teˇ yaꞈ daꞈ ve le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ kaꞈ chi hk'e te yehˇ chehˇ ve mehˍ le. A lo, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ comment g'a haˍ le ngaˬ kaꞈ awˬ meuꞈ jaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ nyi chi maˇ heˆ caˇ leh le, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le k'o vaˇ kaꞈ le, Aˍronˍ k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve le. Hprawˇ hprawˇ kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Diˇ-moˆ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ piˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Laˇ huˍ k'oˆ leh, คือน่ารักมากเลยค่ะ ceˇ a lo. Awˬ bon uiˍ jaˇ le kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ. Ma ma ceˇ na bon law kaw kaꞈ feu laˇ law le nawˉ hpawˇ dawˇ coˇ pawꞈ kaꞈ chehˇ laˇ-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ laˇ-oˬ ceˇ le. Oppo hiˉ sehˆ e kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaˆ chai paw hkunˍ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o สุรชัย วัฒนปัญญา kaꞈ laꞈ sheh feu laˇ law le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a shaꞈ caˇ ve hk'aw haꞈ pehnˇ ve haꞈ ve k'oˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, shawˉ pawˍ law k'o caˇ laˇ g'awˆ tuˬ yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu laˇ-oˬ mehˍ le. Facebook hpawˇ keu maˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ le, โทรศัพท์ te loꞈ la laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Htuˉ te ve teˇ moˍ naˉ le hk'e k'o, shawˉ pawˍ law k'o mawˇ hteˆ leh le, shawˉ teˇ suhˉ law k'o g'a feu laˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law-a ve mehˍ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yaꞈ puiˉ taˍ leh shawˉ suhˉ nyi hk'a gaˬ le. Awˬ meh haˆ haˆ te keu-a laˇ mehˍ le, keu-a laˇ k'o ngaˬ shawˉ teˇ suhˉ hpawˇ law k'o le mawˇ feu laˇ tuˬ yoˬ le, awˬ meh g'awˆ hpoˆ-a leh le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด htaꞈ pa taw maˇ heˆ kaꞈ a naˍ โควิด hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo gaˬ la leh le, g'a kaꞈ to-a ve teˇ hpaˍ law k'o le, awˬ meh le chehˇ kuiˬ awˬ ti leh เบอร์โทรศัพท์ Messenger เพจ haiˉ Laˇ hu yaˇ hk'aw bvuhꞈ keu-a laˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ meh hk'a peu-eˬ shaw hpoˆ leh le, shawˉ teˇ suhˉ law k'o feu laˇ tuˬ dawˇ-a ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ chi teˇ suhˉ leh feu laˇ g'a ve law k'o kaꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi teˇ hkui Messenger hpawˇ haˆ bvuhꞈ feu-a laˇ le, maˇ heˆ kaꞈ chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด te taˍ ve comment awˬ hawˉ lo bvuhꞈ taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook hpawˇ comment te-a laˇ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve k'oˆ ma le, awˬ kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a g'aw laˇ awˬ hehˉ awˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le g'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ maˇ peuˬ heˍ law le, teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ shaˍ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi law k'o le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve le, mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ htaˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Facebook hpawˇ ไลฟ์สด te laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve Laˇ hu ve chaw liˇ vaˇ liˇ lehˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu naˆ hk'awꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi 9 naˍ riˍ htaˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o le, suhˉ nyi htaˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve kaꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ naˉ le 6 naˍ riˍ 45 naˍ hti hk'e htaˇ law k'o ngaˬ Facebook hpawˇ taˍ ไลฟ์สด laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o 7 naˍ riˍ htaˇ law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve chi htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ law shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Zoom kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ hpaw ve mehˍ le, peuˬ laˇ ve htaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o k'awꞈ pa yehˇ k'ai tuˬ k'oˆ daꞈ ve le. Hk'e k'o Zoom naˍ baꞈ chi kaꞈ le ngaˬ Facebook hpawˇ keu teh a laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la hpehꞈ ve le Zoom le ID leh awˬ password teˇ hpaˍ le ngaˬ ve Facebook hpawˇ chehˇ tawˆ a laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ k'awˇ naˍ riˍ ve kaꞈ te leh le, suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ le bon lawˬ ve kaꞈ le, hk'e te leh le mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon lawˬ ve kaꞈ le miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh bon lawˬ ve suhˍ naˍ riˍ htaˇ ve kaꞈ le, hk'a peu-eˬ le Zoom chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le ngaˬ ve Facebook hpawˇ nyi a nyi leh le loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Zoom hpawˇ naˉ le hpaw laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, a lo awˬ meuꞈ jaˇ maˇ hpehꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ meuꞈ a paˉ le awˬ meuꞈ ve le awˬ maˇ g'a caˇ leh, chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. G'a ga hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ. Taˇ luˇ piˇ teˇ g'aˇ te like teˇ g'aˇ te share le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ leh comment laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ te like teˇ g'aˇ te share teˇ g'aˇ te comment le te laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le Facebook hpawˇ comment maˇ mawˬ le a ma te naˍ maˇ suh kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ mawˬ ve le. Hk'e k'o maˇ g'a g'aw laˇ ve chaw maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, maˇ heˆ leh ngaˬ โทรศัพท์ pa haˉ cawˬ le naˍ kaꞈ maˇ suh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh hkawꞈ nyi suhˉ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le ve awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.